Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar kalian semua? Semoga kalian sehat dan dimudahkan rezekinya, amin. Hari ini saya kehujanan di jalan dan meneduh di sebuah pondok karena jauh dari pemukiman, guys. Ini resiko perjalanan. Hujannya nggak seberapa sih, alhamdulillah. Hanya anginnya kuat kali, guys. Jadi saya putuskan untuk berteduh. Sambil nunggu hujan reda, sambil kita lihat-lihat mobil yang lewat ya, guys. Jalan ini jauh dari pemukiman, guys. Jadi kadang-kadang speed mobil blong, guys. Ada yang tahu nggak kecepatan mobil truk barusan? Kira-kira berapa kecepatannya? Silahkan komentar di kolom komentar. Nah, ini yang gue demen nih, guys. Santai tapi pasti sampai tujuan. Lah, itu orang kepalanya kemana? Cuma badan doang. Masya Allah kecepatannya, bro. Alhamdulillah nih, guys, hujannya udah mulai reda, udah mulai terang. Kita siap-siap untuk lanjut perjalanan, guys. Terima kasih buat semuanya yang udah terus dukung channel Awira Explorer. Semoga kalian sehat selalu, dilimpahkan rezekinya, tambah sukses. Amin. Jangan lupa untuk like, share, komen, dan subscribe-nya ya, guys.